Assalamualaikum, salam sehat untuk kita semua. Video tutorial kali ini Mama Kay akan berbagi cara membuat konektor masker. Simak dan ikuti langkah-langkahnya ya. Mari kita mulai. Tutorial kali ini menggunakan benang polycherry 2 warna. Untuk warnanya terserah saja ya, sesuai dengan kebutuhan. Kemudian menggunakan hok pen nomor 4. Bismillahirrahmanirrahim. Pertama-tama kita membuat slip knot. Kemudian membuat 5 rantai. Selanjutnya membuat 1 double crochet pada rantai yang pertama. Kemudian membuat 2 rantai. Kemudian kita balik posisinya. Langkah selanjutnya di lubang ini kita membuat 4 double crochet. Kemudian membuat 5 rantai. Balik lagi posisinya, skip 4 lubang, kemudian membuat 1 double crochet di sini. Buat 2 rantai. Kemudian balik lagi posisinya. Pada lubang ini kita membuat 4 double crochet. Hasilnya seperti ini ya. Buat lagi 5 rantai. Balik, skip 4 lubang dan buat 1 double crochet di sini. Buat lagi 2 rantai dan balik. Selanjutnya buat 4 double crochet pada bagian lubang. Seperti ini ya langkah-langkahnya, kita buat sampai panjang yang kita perlukan. Hasilnya seperti ini setelah kita membuat sesuai panjang yang kita inginkan. Langkah selanjutnya kita membuat 5 rantai. Selanjutnya kita skip 4 lubang. Kemudian di sini kita membuat slip stitch. Langkah selanjutnya kita mulai membuat bagian badan konektor masker. Kita buat 2 rantai. Kemudian balik posisinya.
Pada lubang ini kita membuat 11 double crochet. Setelah membuat 11 double crochet, selanjutnya di bagian ini, di sini, kemudian di lubang ini, masing-masing kita membuat 3 double crochet. Perhatikan letak pembuatan 3 double crochetnya ya. Seperti ini langkah-langkahnya. Jadi kita membuat 3 double crochet pada badan double crochet di sini dan lubang yang ini. Kita buat sampai pada bagian ini. Seperti ini ya hasil langkah-langkahnya. Kita lanjutkan langkah berikutnya. Pada lubang di sini kita membuat 12 double crochet. Selanjutnya sama seperti sebelumnya, seperti di bagian ini. Pada lubang-lubang ini masing-masing kita membuat 3 double crochet. Lakukan langkah ini sampai selesai. Hasilnya seperti ini ya. Selanjutnya kita membuat slip stitch untuk mengakhiri baris ini. Kemudian 1 rantai. Selesai kita membuat konektor masker dengan benang yang berwarna oranye. Kita rapikan sisa benangnya. Langkah selanjutnya di bagian tengah ini, di sini kita mulai menggunakan benang yang berwarna hitam. Perhatikan cara pemasangannya. Kita kait benang yang berwarna hitam, lalu membuat rantai. Kita buat sebanyak 12 rantai. Selanjutnya, pada lubang yang sama, kita membuat slip stitch. Langkah selanjutnya kita membuat 8 single crochet. Sisa benang ikut di dalam tusukan agar rapi. Seperti ini setelah membuat 8 single crochet. Langkah selanjutnya, perhatikan baik-baik. Di sini kita membuat 3 single crochet pada satu lubang yang sama. Kita buat pada lubang ini. Di lubang ini kita membuat 3 single crochet.
Masing-masing single crochet kita kaitkan dengan lubang pada 3 double crochet ini ya. Langkahnya, kita masuk pada lubang bagian ini, kemudian membuat kaitan seperti saat membuat single crochet. Langkah selanjutnya, kita masuk pada lubang double crochet di belakangnya. Di sini kita buat satu kaitan lagi. Jadi ada 3 benang yang terkait pada hookpen ya. Selanjutnya kita tarik benang melewati kaitan. Hasilnya seperti ini. Kita ulangi lagi langkah-langkahnya, perhatikan. Kita buat satu kali lagi. Seperti ini ya hasilnya. Jadi kita membuat 3 kaitan single crochet. Langkah ini memakai sebut single crochet double karena seperti membuat 2 single crochet yang dijadikan satu. Bagian belakangnya seperti ini, jadi tidak ada lubang yang kita skip ya. Langkah selanjutnya, kita membuat 3 single crochet. Kemudian membuat 3 single crochet double. Perhatikan cara pembuatannya. Kita buat sebanyak 3 kali ya. Seperti ini hasilnya. Langkah selanjutnya, kita membuat 3 single crochet. Seperti ini ya langkah-langkahnya. Semoga dapat dipahami. Kita ulangi langkah-langkah ini sampai di bagian ujung ini. Setelah selesai membuat satu sisi ini, langkah selanjutnya di sini kita membuat 3 single crochet. Kemudian kita membuat 12 rantai. Kemudian pada lubang yang sama kita membuat slip stitch. Selanjutnya
kita membuat 8 single crochet. Langkah selanjutnya kita membuat 3 single crochet double, sama seperti pada bagian sisi yang sebelumnya, seperti bagian ini. Hasilnya seperti ini ya. Setelah selesai membuat kedua sisi, langkah berikutnya di sini kita membuat 3 single crochet. Kemudian membuat slip stitch pada rantai yang pertama kali kita buat. Kemudian satu rantai. Langkah terakhir kita rapikan sisa-sisa benangnya. Selesai langkah-langkah pembuatan konektor masker rajutnya. Hasilnya seperti ini ya. Yang perlu diperhatikan saat kita membuat single crochet double. Istilah ini memakai buat sendiri, semoga dapat dipahami ya. Langkah terakhir, kita pasangkan kancing di kedua sisi konektor masker rajutnya. Seperti ini hasil akhirnya setelah kita memasangkan kancing. Untuk ukurannya sesuai dengan kebutuhan ya. Konektor masker rajut ini juga sangat cantik untuk dijadikan gelang. Demikianlah tutorial pembuatan konektor masker rajut dari Mama Ke. Jika ada yang ditanyakan, silahkan tulis di kolom komentar ya. Silahkan share video ini jika bermanfaat, dan jangan lupa tekan tombol subscribe agar tidak ketinggalan video-video dari Ngapak Rantau selanjutnya. Semoga menginspirasi. Matur suwun. Wassalam.